Милли мусульман, басты вен, аты менен Алланың. Қазақ ел ерліктердің дастан әлі, бірлік екен қорғаның. Ұлтымыздың жау жүректі қасқалары, азаттық ет арманы. Енді мені ел болдың асқаралы, арайланды таңдарың. Көтер көке туымды, ала жері... Байқоңыр қаласында тұратын Қазақстан Республикасы азаматтарына Әміржан Қосановқа дауыс беруге шақырамыз. Жаратқан қылсын еліме ай күнімді жары. Әлем алдында алаш жұрты қанезіңді таны. Қазағымы әнмен шашу арнағасын жүретейін ел үшін. Қыран құстай бейігіңде самғағасын қарымайды келісім. Бабалардың өзі елін жалғағасын кеңейеді өрісім. Біздің таңдауымыз Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Әміржан Қосанов. Біздің таңдауымыз Қосанов. Көтер көкке туымды, ала жері айбыныңды таныт. Қиындықтың бәрін ұмыт секен қайғымыңды қалы. Жаратқан қылсын еліме бар әлем алдында алаш жұрты қанезіңді таны. Әміржан Қосановқа дауыс береміз. Әміржан Қосановты қолдаймыз. Қолдаймыз.